Pernah nggak sih batuk berdahak yang gak kelar-kelar, yang tiap malam bikin tidur enggak nyenyak, dan tiap batuk orang serumah langsung nengok semua? Nah, akhir-akhir ini aku cobain obat batuk cap ibu dan anak. Herbal, rasanya nyaman dan enak. Dia bantu banget meredakan batuk berdahak, sakit tenggorokan, plus melegakan tenggorokan. Dan yang aku suka, ini juga bantu pelihara kesehatan paru-paru. Cara minumnya gampang banget, bisa langsung diminum perlahan atau dicampur sama air hangat. Kalau udah coba, siap-siap batuk pergi, suara balik lagi, hidup tenang lagi. Belinya di keranjang di bawah ya, biar dapet diskon.